Mɛn go̱o̱rä dee bi lat kiɛ message in go̱o̱rä dee bi lat kɔn mɛn ca jakä jɛ. Alo ɛn jakä ni ɛ. Mɛn. Ɛn ba la jɛɛk kuɔn ni yɛ mɛn ca jakä jɛ. Mɛn. Raan ci guic kɛ guic mi dɔ̱diɛn ba a la jɛɛk mi ca jak wä nɛnɛ wär kuɔn jɔw mɛ. Mɛn. Pan kɛ run waŋ kä Australia ba kä ɣɔaa. Alo Kuoth cuɛ kam news kɛ kui̱ dämbandan ni Duɔ̱ɔ̱p, alo Duɔ̱ɔ̱p ca pi̱i̱r kɛ. Dämbandan ni Duɔ̱ɔ̱p alo tiɛydɛ ŋotdɛ kɛ kɔn kɛɛl, alo bi kɔn a ŋa̱c mi cieen amɔ. Alo ti̱ti̱ wa thil mi ba mat thi̱n kä thil mi ba ba̱ny jɔk. Ci dämbandan ni Puɔl kɔn la duɔ̱ɔ̱r. Cɛ kɔn jiök inɛ a jɛn bi raan lat ni mɛn cäŋ nɛn kɛ waŋdɛ. Kiɛ bi raan lat ni mɛn cäŋ ŋa̱c. Alo ji̱n puɔ̱nydu rɛy Kuɔth bi lat ni mɛn ci nɛn kä bi lat ni mɛn ci ŋa̱c. Amen. Kɛ ɣöö kɛn tin banɛ lat bi kɔn ŋa̱c ɛ guɔ ɣöö ci kɔn lät ni kɛ na lat kɔn kɛ nhiam Yecu Kritho. Amen. Ca wee ci Baibol kɔn jiök ɣöö nɛnɛ Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ kɔn kuany alo kɛ kɔn neen. Amen. Kɛ kɔn neen. Kɛ kɔn neen kä Kuoth. Alo ci kɛ kɔn neen kä ɣɔw, kɛ kɔn neen kä Kuoth. Ɛ jɛn ɛ nhiam min banɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal ɛ ti kɔn i̱ liŋ ci Kuoth kɛ cɔl kɛ kɔn neen rɛy kuäärä Kuɔth. Alo ci kɛ kɔn neen kä ɣɔw. Ci kɛ kɔn neen kä ɣɔw, kɛ kɔn neen rɛy kuäärä Kuɔth. Amen. Kɛ ɣöö kɛ kɔn neen rɛy kuäärä Kuɔth a wa banɛ lat ni neen in ca ka̱m kɔn ɛ Yecu Kritho ɛ ci neen ɣɔaa. Amen. A wa banɛ lat ni neen in ca ka̱m kɔn ɛ Yecu Kritho ɛ ci neen ɣɔaa. Amen. Yecu Kritho cɛ kɔn jiök ɛn cä ji̱ jakä neen. Kɛ kɔn neen thukɛ. Ɛ jɛn ca kɔn wee nɛnɛ mɛn ci nɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛn bi lat ɔ. Biɛ lat alo nɛnɛ lat ji̱ nhiam Yecu Kritho. Alo kɛn tin diaal ɛn banɛ lat kɛ kui̱ neen ɛ Kua̱ran Yecu Kritho kiɛ rɛy kuäärä Kuɔth Nhial. Lat kɔn kɛ nhiam Yecu Kritho. Amen. Mɛn go̱o̱rä dee bi lar kɔn kiɛ message in go̱o̱rä bä bi share kɛ kɔn kiɛ mɛn ca lat dee bä bi lar kɔn. Dämandan ni Duɔ̱ɔ̱p. Dämandan ni Duɔ̱ɔ̱p ca pi̱i̱r kä pan kɛ run waŋ. Mëë ca pi̱i̱r kä, ca pi̱i̱r lo̱ ku Kuoth ɛ lär bi̱i̱l kɛ kɔn wi̱i̱ kɔn. Amen. A lo̱ Kuoth cɛ duɔ̱ɔ̱r lar. Kuoth cɛ ji̱ Ithɛrɛl la duɔ̱ɔ̱r. Amen. A jɛn ɛn cä lul nɛɛni kä liŋ. A jɛn ɛn cä wi̱i̱ nɛɛni kä liŋ, cä lul yɛn liŋ. A jɛn ɛn cä lul nɛɛni kä liŋ. Nɛ Kuɔth, a lo̱ Kuoth Nhial kɛnɛ piny, cɛ lul an cɛ liŋ. Ta̱a̱n canɛ pa̱a̱r kɛ kui̱ dämandan. Amen. A lo̱ wi̱i̱ ɛn ci wi̱i̱ kɛ kɔn, cɛ cop ni nhiam Kuɔth Nhial. Amen. A lo̱ ji̱ Ithɛrɛl mëëdan mëë tëë kä Egypt. Cukɛ wi̱i̱, duundɛ ɣöö kɛn kɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ, ɛ wi̱i̱diɛn cɛ cop nhiam Kuɔth Nhial. Kɛn kɛn ŋa̱c ɛ ɣöö, ɛ wi̱i̱ ɛn ci wi̱i̱ kɛ kɛ, cɛ cop nhiam Kuɔth Nhial. Cuɛ tëë kɛn kɛn ŋa̱c kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn, wi̱i̱ kɛn kɛ lo̱ckiɛn. Amen. Wi̱i̱ kɛn kɛ lo̱ckiɛn. Kɛ ɣöö wi̱i̱ kɛn kɛ lo̱ckiɛn, a jɛn wi̱i̱ ɛmɔ, cu Kuoth Nhial, cuɛ nɛn. A jɛn ëë kuakä lɛ ja̱k. Gök ni Moses ɛ Kuoth Nhial. A jɛn ɛn cä wi̱i̱ ɛn kä liŋ, cä lul yɛn liŋ. Kɛ yak nɛɛkɛ. Ɛ ji̱ Egypt. Amen. A lo̱ Kuoth Nhial bä ɛn tämɛ. Puɔ̱ny wi̱i̱ kɛ mɛn ci wi̱i̱ kɛ kɔn ala lul in rot kɛ kɔn. Ci Kuoth Nhial ɛ liŋ. A jɛn kulɛ tekɛ message mɛ. Amen. A lo̱ dämandan ni Duɔ̱ɔ̱p mëë ca pi̱i̱r kä pan kɛ run waŋ bakä ɣɔaa. A lo̱ cua pi̱i̱r lo̱ nɛnɛ wee a pi̱i̱r kä gua̱a̱r lat. Kɛ vision. Ɛnɔnɔ. Lo̱ nɛnɛ lɛt ɛ lo̱ cɛ wä jek gua̱a̱r lat. Lo̱ lɛt ɛ lo̱ nɛnɛ ta̱a̱ lɛt. Mɛ ca pi̱i̱r, cɛ jiök i̱ ji̱n Duɔ̱ɔ̱p. Cɛ jiök malɛ. Cɛ jiök kuäär Kuɔth bä bɛ ner ji̱. Cɛ jiök kuäär Kuɔth bä bɛ ner ji̱. Cɛ jiök nɛnɛ. Nɛnɛ wi̱i̱ na, lo̱ nɛy ti ŋuan wi̱i̱ kɛ kä gak. Cɛ wee ŋu gak na, na ci gak. Cɛ wee jiökni kɛ kä na ɣöö nɛnɛ kɛ ci gak kä ci wi̱i̱. A lo̱ ɣän thilɛ mi lo̱kä. Jɛn i̱ na ci gak. A lo̱ Duɔ̱ɔ̱p. Cɛ kɔn jiök ni walɛ ni mɛ. Kɔn nɛɛkɛ. Kɔn nɛɛ Kuɔth. Kɔn ji̱ community kä. Kɔn Nuääri. Tin wi̱i̱ kɛ kui̱dɛ. A jɛn i̱ na ci wi̱i̱. Na ci gak. A lo̱ Duɔ̱ɔ̱p. A lo̱ wi̱i̱dan cɛ liŋ kɛnɛ gak kä gak kɛ kɔn. A lo̱ yiëë puɔ̱nydɛ, yiëë tëë kɛɛl kɛ na. Amen. A lo̱ yiëë puɔ̱nydɛ tëë kɛɛl kɛ na. A jɛn ji̱ kɔn a kulɛ jiäk kä tuk cä kɛ ɣɔaa. Mɛn ca wen nɛnɛ, i̱ yiëë puɔ̱nydɛ tëë juɔ̱t juɔ̱t wi̱i̱ pi̱i̱ni. Amen. A lo̱ yiëë puɔ̱nydɛ ɛ jɛn tiɛɛy. Amen. A lo̱ yiëë puɔ̱nydɛ ɛ jɛn tiɛɛy. A lo̱ ca wen nɛ, a wa cäŋ in bi Yecu Kritho bɛ ben. A wa tiɛɛy ni diaal in ci tɛth ni̱n, bikɛ rɔ jiɛc. Tiɛɛy puɔ̱nydɛ tëë thi̱n, a lo̱ tiɛɛy tëë thi̱n. But ri̱ŋ puɔ̱nydɛ a jɛn in ci niɛn. Ba raan puɔ̱nydɛ ɛ cuak. Amen. A lo̱ raan puɔ̱nydɛ tëëkɛ pua̱ny da̱ŋ rɛw. Amen. Aleluya. Ɛn lat jɛ yɛ kɛ thuɔ̱kdɛ. A lo̱ raan puɔ̱nydɛ tëëkɛ pua̱ny da̱ŋ rɛw. A lo̱ rɛy tëëkdu biɛ ŋa̱c ji̱ ji̱n cuak. Ala puɔ̱ny ɛmɛ. Puɔ̱ny kɛl. A jɛn puɔ̱ny ɛ lät kɛ tiɛɛy. Mɛn te tiɛɛy thi̱n. A lo̱ tiɛɛy tëëkɛ puɔ̱ny kɛl. Puɔ̱ny rɛwdɛ a jɛn puɔ̱ny in ku ŋɔak lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱mɛ. Lɔ gua̱a̱ny ci puɔ̱ny. Ɛ lät nyin wec muɔ̱ɔ̱n cɛ thuɔ̱k. Bi tiey bɛ wä kä puɔ̱ny ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ. A lo̱ raan puɔ̱nydɛ ɛ cuak tëëkɛ pa̱ny da̱a̱r rɛw. Ɛmɛn ba kulɛ la̱t kɔn ɛ gua̱a̱. A lo̱ raan ɛ cuak puɔ̱ny ɛ lo̱ tëëkɛ pa̱ny da̱a̱r rɛw. Lo̱ gua̱a̱th ɛn ci puɔ̱ny wec muɔ̱ɔ̱n cɛ thuɔ̱k lo̱ ri̱m cɛ loc tuur. Bi tiey puɔ̱nydɛ bɛ wä kä tiey dɔ, bɛ wä kä ram ɛ dɔ̱diɛn, bɛ wä kä cuak dum ɛ dɔ̱diɛn, bɛ wä kä puɔ̱ny ɛ dɔ̱ŋ. Min bɛ kul wä lɔcdan. Gua̱a̱th ci puɔ̱ny wec muɔ̱ɔ̱n cɛ thuk. A lo̱ ta̱a̱n ca i̱ cak jɛ kɛ ta̱a̱ wec muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th cɛ thuɔ̱k. Bi tiey puɔ̱nydɛ bɛ wä kä puɔ̱ny ɛ dɔ̱ŋ, puɔ̱ny ɛ kula cuak. A lo̱ raan tëëkɛ pa̱ny da̱a̱r rɛw. Puɔ̱ny ɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ lät ŋuak kɛnɛ puɔ̱ny ɛ lät tiey kɛ jɛ. Gua̱a̱th ci puɔ̱ny wec muɔ̱ɔ̱n cɛ thuɔ̱k. Bi tiey bɛ wä lät kɛ puɔ̱ny ɛ dɔ̱diɛn. Ala puɔ̱ny in ci nyin wec muɔ̱ɔ̱n lät. Min a lo̱ raan puɔ̱nydɛ ɛ cuak bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛnɔ. Ɛn puɔ̱ny ɛmɛ. Puɔ̱ny ɛmɛ jɛn puɔ̱ny in ca kul rialikä min bi jiɛk kɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Min ala puɔ̱ny ɛmɛ. Puɔ̱ny ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ min ci nyin wec muɔ̱ɔ̱n lät. Ala puɔ̱ny ɛ te tiey thi̱n ɛ. A jɛn puɔ̱ny in bi kul jiɛk kɛ Kuäär ni Yecu min ca wä bi ni ti ci li̱w bikɛ rɔ jiac nhial. Kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn jiɛc rɔ nhial ba ɛ wä kɛ rɛy puɔ̱ny ɛmɛ. Wä kɛ rɛy puɔ̱ny ɛ rɛl rɔy ɛ kɛ puɔ̱ny ɛmɛ puɔ̱ny mi thil dueer puɔ̱ny ɛ lɛt kɛ tiey ɛ. Amen. Bi kɔn ɛ ŋa̱c mi ciɛn ɛmɔ. Lo̱ puɔ̱ny ɛ lɛt kɛ tiey ɛ. A jiɛn ɛ ci Yecu Kritho cuɛ Lazarus cuɛ kulɛ ciöl raar. Amen. Mëë ca kuny ɛ ɣöö Lazarus mëë ben raar cɛ bi raar kɛ puɔ̱ny ɛ nhiam ëë ca naŋ ji̱ puɔl kɛ jɛ. A lo̱ nɛnɛ ben raar kɛ puɔ̱ny ɛ rɛl rɔɔdɛ ala puɔ̱ny ɛ tɔ̱diɛn. Kuɔ̱r raan ɛ cuɛk. A lo̱ raan ɛ cuɛk Lazarus mëë ben raar i̱ kɔ̱kɛ. Ko ci kɔn ŋa̱c gɔaa wä nɛnɛ ca lat puɔ̱nydɛ wä nɛnɛ jɛn puɔ̱ny cɛ tik ni̱n. Amen. Puɔ̱ny ɛ bikɛ jɛ raar mëë cɔl Yecu raar ɛn ɣöö bɛ raar. Cɛ bi raar kɛ puɔ̱ny ɛ nhiam bi raar kɛ puɔ̱ny ɛ ji̱ di̱t. Ɛ jɛn ci kɔn ɛ kulɛ liŋ wä nɛ mëë ci Lazarus mëë cɛ bi raar. Lo̱ cu puɔ̱nydɛ cua märɛl rɔɔdɛ. Amen. Cua märɛl rɔɔdɛ lo̱ cu gua̱a̱ lo̱ŋ. Ɛ ɣöö cɛ bi raar kɛ puɔ̱ny ɛ dɔ̱diɛn. Kɛnɛ bi raar kɛ puɔ̱ny ɛ nhiam. A lo̱ raan puɔ̱nydɛ ɛ cuɛk. Bi kɔn ɛ ŋa̱c mi ciɛ nɔm. A lo̱ dämandan i̱ duɔ̱ɔ̱p tieydɛ cɛ wä kɛ puɔ̱ny ɛ dɔ̱ŋ ala puɔ̱ny ɛ lɛt kɛ yiëë. Amen. Ko̱n ɔnɔ ŋot ala yiëë, yiëë ŋot ɛ lätdɛ. A lo̱ yiëë te gua̱a̱th tëëk thi̱n a lo̱ yiëëdɛ ŋot ɛ lätdɛ a lo̱ yiëëdɛ tëëk kɛl kɛ kɔn. Bi kɔn ɛ ŋa̱c mi ciɛ nɔmɔ. A lo̱ dämandan i̱ duɔ̱ɔ̱p nyɔk yiëëdɛ tëëk kɛl kɛ kɔn ŋotdɛ kɛ kɔn kɛɛl. So mɛn cɛ lar mɛn ci Kuoth ɛ rɛ bi̱i̱l kɛ. Ko Kuoth ku ŋɔak lɛ rɛ bi̱i̱l a lo̱ Kuoth ɛ mi wi̱i̱ ɛ na la go̱rɛ bɛ na use bɛ te nɛɛkɛ ti use ti lätdɛ mɛn tuɔɔk. A lo̱ ta̱a̱n ci Kuoth ɛ rɛ bi̱i̱l kɛ kɛ jɛ a lo̱ duɔ̱ɔ̱p ta̱a̱n cɛ ben kɛ. A jɛ ni na ci wi̱i̱ ɛ kɛ jɛ ni na ci gak. Lo̱ gak ci duɔ̱ɔ̱p a lar ɣöö ci kɔn bi gak lo̱ cɛ kɔn nuɔ̱k cɛ jiɛ wä lɛr inɛɛkɛ cɛ wä nɛnɛ. Cɛ wä nɛnɛ na wi̱i̱ ɛ kɛ kä gakɛ. Cɛ wä thilɛ mi lo̱kɛ. Duɔ̱ɔ̱p a jɛn thilɛ mi lo̱kɛ. A jɛn thilɛ mi lo̱kɛ. Cä la gaat kɛ kɛnɛ ciekdɛ lo̱c cu Kuoth a jiök kä guicɛ. Ɛn cua duɔ̱ɔ̱p cua diɛl guic lo̱c cu Kuoth a jiök kä guicɛ. Cua nyuɔ̱thä ni kä ja̱l ɛn jäl kɛ jɛ a lo̱ duɔ̱ɔ̱p cua nyuɔ̱thä ni kä ja̱l ɛn jäl kɛ jɛ Kuoth cu Kuoth a jiök kä guicɛ i̱ guic raandä. Cua duɔ̱ɔ̱p cua diɛl guic ni kä ja̱l ɛn jäl kɛ jɛ a lo̱ thilɛ mi lo̱kɛ. Kä jiökɛ ɛ thilɛ mi lo̱kɛ. Cɛ wee guicɛ wi̱i̱ na wi̱i̱ kä kä gakɛ cɛ jiök na ci gakɛ lɛri kɛ woo na ci gakɛ na ci wi̱i̱. A lo̱ jɛn thilɛ mi lo̱kɛ ni kä gaatkɛ ɛmɛni ciekɛ nɛ Kuɔth Nhial. A lo̱ ti̱ti̱ lat kɔn kɛ kä lat kɔn kɛ nhiam Yecu Kritho. A lo̱ duɔ̱ɔ̱p thilɛ mi lo̱kɛ kä kɔn kä thilɛ mi lo̱kɛ kä ciekdɛ. Ban mɛn ca nyuɔ̱thɛ kä cɛ lar. Ɛ jɛn mɛn bɛlɛ. Bɛlɛ jɛ kä community dɛ. Kä cikɛ nɛy diaal lo̱ cikɛ mɛn. Lo̱ mɛn community kädɛ cɛ kɛ bɛl. Cɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɔn bɛl. Ɛ jɛn mɛn bɛlɛ kä community dɛ. Ɛ jɛn ciɛ ca kä luɔc cieŋ. Ɛ jɛn nɛnɛ. Ɛ jɛn cuɔ̱cɛ cɛ cuuc kɛ jɛ. Thilɛ ram mi ci ɣɔ̱n. Mi go̱o̱r ɣöö dee ɛ luɔc cieŋ kɔn ɛ ciekdɛ. Cɛ wä nɔmɔ jɛn ɛ lo̱kä kä ci lɔcdɛ jiɛk. Kɛ ɣöö ka̱n ɛ la̱t. Ɛ jɛn kɛ ɣöö ka̱n ɛ la̱t ci lɔcdɛ jiɛk nɛ Kuɔth. But jiɛn ɛn ko̱o̱k kɔ rɛy yieenikɛ a lo̱ nɛnɛ. Cuɛ lät lo̱ ŋɔ̱ɔ̱th rɔ kɛ jɛ ko̱o̱k nɛnɛ. Ko̱o̱k ka̱n luɔc cieŋ kɛnɛ man dhuaarä ŋɔ̱ɔ̱th jɛ rɛy yieenikɛ lo̱ lät cɛ liaw. Ɛn ŋäc yɛ liaw. Ɛn ŋäc yɛ liaw. A lo̱ liaw ɛ. Lo̱ la tëë rɛy yieenku lo̱ näk kɛ ji̱ rɛc ɛmɔ lo̱ nɛnɛ. Pul lɔcdu. Lo̱ pul lɔcdu rɛc ɛmɔ. A jiɛn ɛn ca nyuɔ̱thä kɛ kui̱ dämandan kä jiɛn ɛn cɛ la̱tdä i̱ nɔmɔ a jiɛn ɛn ŋɔ̱ɔ̱ŋ rɛy yieenikɛ. Lo̱ liaw puɔ̱nydɛ la lɛt ɛ lo̱ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ la ce̱tkɛ ram mi tekɛ juey mi ci juey cɛ mal jiɛɛn. A lo̱ nɔmɔ a jiɛn ɛn lɛt rɛy ti̱i̱ kädɛ. Lo̱ nɔmɔ a jiɛn ɛn bɛl cɛ kulɛ wee cɛ gak bä ko̱o̱k ka̱n ɛ la̱t. A jɛn i̱ cɛ gak ko̱o̱k ka̱n ɛ la̱t ba nɔmɔ a jɛn ɛn bɛlɛ kä community dɛ kä cɛ bɛlɛ nɛy diaal. Bɛlɛ ni wuni kä ɣöö nɛnɛ. Ciɛ ca ɣɔn. Ciɛ ca ɣɔn ɣöö dee kɛ luɔc cieŋ kɛ jɛn thilɛ ram mi ci ɣɔn ɣöö dee kɛ luɔc cieŋ kɛ ni man dhuaar thilɛ ram mi ci ruac thi̱n. Cɛ wen ɛmɔ ɛ jɛn la go̱o̱rɛ dee bɛl kä community dɛ. But ɛ jɛn i̱ ko̱o̱k ka̱n ɛ lat ɛ jɛn i̱ cɛ gaak. Alo̱n ɛmɔ ɛ jɛn ɛn ŋɔ̱ɔ̱ŋɛ. Amen. Alo̱n ɛmɔ ɛ jɛn ɛn ca nyuɔ̱thä ɛ Kuoth kɛ kui̱ dämandan ni duɔ̱ɔ̱p. Duundɛ cɛ kulɛ jiök wä läri. Nɛɛkä ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ na ci gak läri nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö na ci gak ɣöö ci kɔn gak. Ci duɔ̱ɔ̱p ciɛ ŋa̱c alo gak ci gak ɛ kɔn cɛ cum nhiam Kuɔth Nhial alo ci Kuoth rɛ bi̱el kä duɔ̱ɔ̱p alo yiëë dup tiɛ kɛl kɛ kɔn nɛ Kuɔth. Ɛn walɛ nɛ mɛ a thilɛ kɛth mi ci duɔ̱ɔ̱p ɛ kɔn kɛth kɛ jɛ kä thilɛ kɛth mi cɛ kɛth gaatkɛ alo ci Kuoth ɛ jiök i̱ guicɛ weri kä gaatkɛ ɛmɛni ciekdɛ. Duɔ̱ɔ̱p mɛ li̱w ɛmɔ cä yɛ jiök, cä yɛ jiök kɛ video cä la̱r mëë cä la̱r yɛ. Cä rɛ mi a pan kä jɛ kiɛ pan kä jɛ nɛ mi. Duɔ̱ɔ̱p mɛ li̱w ɛmɔ ciek ɛmɛ jɛ la ciekdɛ mi nɛ Kuɔth ni nhiam Kuɔth Nhial. Amäni nhiam Yecu Kritho jɛn ciekdɛ nɛ mɛ thilɛ ciek mɛ dɔ̱diɛn kä ciek kɛnɛ kɛth. A kua la̱r yɛ nɛ Kuɔth. Riet in kɔn ti la latdɛ i̱ ɣöö gua̱n jiäkni cualɛ ti nyin ŋuan la riet a lek thok di cäŋ mi ci lon ni jɛ. Nɛ Kuɔth Nhial lo gua̱n jiäkni la yam mocɛ kɛ jath luaac mi bi riet lat ti ci lon ni kɛ. Alo duɔ̱ɔ̱p rɛydɛ rɛy mi kä tiɛɛcdɛ kä spiritdɛ. Nhɔkɛ ciekdɛ kɛnɛ gaatkɛ. Nhɔkɛ kɛ lo nɛnɛ nhɔkɛ kɛ ko̱ nɛnɛ dee luɔ̱c ni kɛ cieŋ. But ko̱ ka̱n kɛ luɔ̱c cieŋ ɛ jɛn ɛmɔ näk lɔcdɛ mɔ. Lo thilɛ ram mi ci ruac ɛ ɣöö thilɛ ram mi ci ruac. Ɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ thilɛ ram mi ci ruac lo spiritdɛ. Ɛ jɛn i̱ ɣöö thilɛ ram mi ci ruac. Alo tiɛɛcdɛ rɛc ɛmɔ ɛ jɛn i̱ ɣöö thilɛ ram mi ci ruac mi ci ɣɔn ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɛ luɔc cieŋ kɛnɛ man dhuaar. Alo nɛmɔ lɛt ɛ lo nɛnɛ ɛ jɛn ɛ näkɛ rɛy ti̱i̱ kä dee lo nɛnɛ cucɛ kɛ jɛ. Alo cucɛ kɛ jɛ. Lo la cirɛ kɛ ram in ti kɛ juey kä ci juey cɛ mal guɔ lo cirɛ kɛ liaw kä jɛ rɛydɛ rɛc ɛmɔ. Jɛn mi cieen ɛmɔ nɛ Kuɔth alo kä spirit. Spirit rɛm ala duɔ̱ɔ̱p thilɛ ram mi cɛ kɛth. Amen. Thilɛ ram mi cɛ kɛth cäŋɛ gaatkɛ kɛnɛ kɛ kɛth cäŋɛ ciekdɛ. Kɛnɛ kɛth. Thilɛ mi cɛ bit. Thilɛ mi cɛ bit in duɔ̱ɔ̱p. Thilɛ mi cɛ bit mi jiääk mi cɛ la̱r gɔlɛ. But ɛ jɛn ɛnɛ ɛ jɛn mi ca kɛ luɔc cieŋ ɛ jɛn i̱ cɛ duee cuc cɛ wee cuɔc ɛmɛ jiäkä jɛ ɛ lo̱c cuɔc mɛ kualɛ rɛ biël kɛ kä spiritual realm. Rɛy yieekä kä spiritual realm rɛy yieekä. Ɛ jɛn i̱ cuɔc ɛmɛ jiäkä jɛ kuɔ cä däk piny kɔn ɛ gɔlä. Duŋ ka̱n däk piny kɔn ɛ gɔlä cɛ dee cuc kɛ cuɔc ɛmɛ. Amen. Ɛ lo̱c jɛn ɛ te thi̱n kä ɛ ben ɛ ruac ɛ lat yɛ nɛ Kuɔth. Ruac ɛ lat jɛ yɛ bia dhɔt kä jɛn ɛ te thi̱n nɛ Kuɔth. Amen. Alo bi kɔn ɛ dhɔt kɛ ta̱a̱ riɛŋ. But nɛmɛ ɛ jɛn te thi̱n nhiam Kuɔth. Ɛ jɛn mi känɛ däk piny kɛnɛ gɔlɛ ɛ jɛn cɛ dee cuuc. Alo ɛ jɛn cuɔc ji̱kɛ jɛ koc cɛ däk piny kɛnɛ gɔlɛ. Kä gɔlɛ mɛn däkɛ piny kɛ jɛ ɛ ɣöö thil ram mi ci ruac, thil ram mi ci ruac kä däkdiɛn piny. Alo thil ram mi ci ɣɔn ɛ ɣöö dee kä mat ɛ ɣöö nɛnɛ dee wee ka kam du latkɛ bia loc cieŋ jɛn thil ram mi ci ruac thi̱n. Ɛ jɛn ɛ ti kä spiritual realm mɛ dee kɔn ɛ jiäk kɔn ɛ diaal ɛ ti mi wi̱i̱ wä pal ɛ jɛn ɛ bi wä jiäk kɛ ŋu Kuoth ɛ nyuɔthi bi Kuoth ɛ go̱r go̱r bɛ ri biël kä ji̱. Ɛ jɛn ɛn ba la̱r i̱ mɛ lat ɛmɛ bi kɔn ɛ Kuoth dhɔt ku lɛ kɔn ŋɔak ɛ dhɔt ba thil ram mi cɛ kɛth. Ɛn walɛ nɛmɛ dämandan jɛ kɔn la̱r ɣöö nɛnɛ ci kɔn bi gaak. Amen. Lɔ ca lat kɛ ca̱rä ya nɛ Kuɔth lat ni yɛ ruac ɛ thuɔ̱k. Jɛ ni na ci gak kɛ na ci wiee. Lo̱c cɛ kɔn nɛn ti kɔn kɛ jath luaac mi di̱i̱t. Ɛn dämandan cɛ wee na ci gak cɛ wee nɛnɛ ŋu gak na mɛ wiee na yɔ. Jɛ ni na ci gak. Jɛ ni na ci gak nɔmɔ mi ca nöp kɔn wee ci kɔn bi gak. Ɛn walɛ nɛmɛ mi ji̱ ram nhɔk duɔ̱ɔ̱p. Ɛ ji̱n däman kɛ ji̱n nyiman rɛy Kuɔth kiɛ rɛy community kä. Society dan kɛɛliw mi nhɔk jɛ guil duɔ̱ɔ̱p kɛnɛ man dhuaar. Nɛ Kuɔth thilɛ lam kɔn ci dual a lɔ yiëë dual kä min ci ben kä kɔn. A gua̱n jiäkni ci nööŋɔ. Amen. A gua̱n jiäkni jɛ kɔn moc kɛ yiëë dual kɛ ci lɔcdan jal but wi̱i̱dan ca liŋ mi ka̱n wi̱i̱dan liŋ ci message ɛmɛ ca dee ŋun ɛ Kuɔth. Ɛ ɣöö Kuoth guɔ̱ɔ̱th ɛn ci nɛ Kuɔth cikɛ tekɛ jath luaac kiɛ nɛɛkɛ cikɛ tekɛ jath luaac kɛ concern. Bɛ kulɛ ri biël kä na bɛ kulɛ nyuɔ̱th na ɛn mi lɛ rɔɔdɛ. Alo wi̱i̱dan ca liŋ ca pal a liŋ nɛ Kuɔth. Ca pal a liŋ alo Kuoth. Pa̱r in ci pa̱r kɛ kɔn kɛ dämandan cɛ wä ni nhiam Kuɔth. Amen. Alo pa̱ran cɛ wä ni nhiam Kuɔth. Amen. Jɛn in ku Kuoth ala lar ɣöö nɛnɛ kuɔ ji̱ Israel jiök ɣöö nɛnɛ kuɔ Muthɛ jiök ɣöö nɛnɛ ɛn cɛ lul nɛni kä liŋ. Alo ji̱ Israel pa̱nykiɛn mëë wi̱i̱ kɛ mëëdan mëë tëë kä Egypt lat kɛ kɛ jiäk a kuäär Egypt. Wi̱i̱ kɛn kɛ lo̱ckiɛn duŋdɛ ɣöö kɛn kɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö wi̱i̱diɛn cɛ cop nhiam Kuɔth Nhial. Ɣöö wi̱i̱diɛn cɛ cop nhiam Kuɔth Nhial. Cu Kuoth cuɛ ku rɔ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ wä lar Moses bɛ wä lar ja̱ŋdɛ ni Moses kiɛ gökdɛ ni Moses. Cɛ jiök ber jakä ji̱ kä Pɛro. A jɛn ɛn jakä ji̱ kä Pɛro ko̱di. Kɔ jɛn i̱ cɛ cuɔ̱c jɛn cuc kɛ nɛɛkɛ cɛ nɛn. Amen. A jɛn i̱ cɛ cuɔ̱c jɛn cuc kɛ nɛɛkɛ cɛ nɛn. Kä cɛ wiee ɛn wiee kɛ kɛ cɛ nɛn kɛnɛ lät diaal ɛ la̱t kɛ nɛɛkɛ jiɛk. Amen. Jɛn ɛ Kuoth ɛ lar ɣöö cä lul nɛɛni kä liŋ, cä wiee nɛɛni kä liŋ kä Egypt. Amen. Jɛn ɛ ku Kuoth ɛ la lar. Amen. A lo̱ kɔn canɛ pa̱a̱r kɛ kui̱ dämandan, dämandan can jɛ pa̱a̱r lo̱ pa̱a̱r ɛn cä pa̱a̱r kɛ kɔn cɛ cop ni nhiam Kuɔth Nhial. Amen. A lo̱ guɔth ɛmɛ. A lo̱ kä Baibol Juɛl. Ala Baibol Juɛl. Cio̱kä 2. A ku ben ni kä guudɛ mu kɔn kuël thi̱n. Tiɛk mi cɛ lar. A jɛn i̱ bi nɛɛkɛ bikɛ pa̱a̱r nɛy ti ca moc kɛ buɔ̱m. Amen. A jɛn i̱ bi nɛɛkɛ tin ca moc kɛ pa̱a̱r, sorry. A jɛn i̱ bi nɛɛkɛ tin ca moc kɛ buɔ̱m bikɛ pa̱a̱r. Lo̱ bikɛ wiee. A jɛn i̱ bikɛ wiee kɛ rik nɛɛnikɛ. A jɛn i̱ bikɛ wiee kɛ rik nɛɛnikɛ. A wa tuɔɔkɔ ni kä gaat ruet kɛ ni kä ruetni. A bikɛ tin ca dap, a bikɛ pay dap, a bikɛ dɔŋ, a bikɛ ŋuɛ̈tni, a wa bi na wiee. Ɛn walɛ nɛmɛ kɔn Nuer Nation canɛ wiee. Canɛ wiee kɛ kui̱ dämandan. Ci Kuoth ɛ ku lar gua̱a̱ jɛn nɛnɛ mu na wiee kɛ kui̱ nɛɛnikɛ. A jɛn mu na wiee kɛ kui̱ nɛɛnikɛ. A jɛn bɛ pal in bɛ mal in kɛ pɛth. A lo̱ Kuoth ca pal an cɛ mal in kɛ pɛth nɛ Kuoth. Kɛ ɣöö canɛ wiee kɛ jath luaac. A lo̱ Kuoth ca pal an cɛ mal in kɛ pɛth. Kɛ ɣöö canɛ wiee kɛ jath luaac kɛ kui̱ dämandan. A lo̱ pal an cɛ cop ni nhiam Kuɔth Nhial nɛ Kuoth. Wiee in ci wiee kɛ kɔn kɛ kui̱ dämandan. Cɛ cop ni nhiam Kuɔth. Ci Kuoth ca pal an cɛ mal in kɛ pɛth. Amen. Canɛ rɔ jiac nhial kɛ jath luaac. Canɛ rɔ jiac nhial kɛ jath luaac. A jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ kuɔ pal a la mal in kɛ pɛth ɔ kiɛ wiee dan. I̱ ɣöö canɛ rɔ jiac nhial kɛ jath luaac kɔn i̱ diaal. Amen. A jɛn ku Kuoth wiee dan ɛ liŋɔ. A bɛ nɛmɛ bɛ bi rɛ biël. Amen. A Kuoth ku duɔ̱ɔ̱r rɛ biël ɔ. Amen. A Kuoth kuɛ rɛ biël ɔ. I̱ ɣöö Kuoth kuɛ lɛ rɛ biël ko̱di. Ko̱ ci lɔcdan jiääk kɛ ta̱a̱n ci dämandan tɛth ni̱n kɛ jɛ. Amen. Tɛth niɛn kɛ jɛ. But jɛn dämandan duŋdɛ tɛth niɛn. Rɛ ɣöö nɛnɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö duŋdɛ tɛth niɛn. But ɛ gua̱n jiäkni ci kualɔ. A lo̱ gua̱n jiäkni ci kualɔ. Duɔ̱ɔ̱p kuëli gua̱n jiäkni nɛ Kuɔth Nhial. A lo̱ ciek ɛmɛ jɛn ciekdɛ. Kä gaat kɛ nhɔkɛ kɛ nhɔkɛ ciek. Duɔ̱ɔ̱p mɛmɛ ci li̱w ɛ nhɔkɛ ciek kɛnɛ ciek lam nɛ Kuɔth. A lo̱ gua̱n jiäkni la go̱rɛ bɛ rɔɔdɛ moc kɛ ta̱a̱ mi kuɔn a la moc kɛ dual kɛ jɛ. Ala duɔ̱ɔ̱p kɛnɛ ciekdɛ kɛnɛ ala duɔ̱ɔ̱r nɛ Kuɔth. Mi ɛ ciekdɛ la duɔ̱ɔ̱r ci Kuoth ɛ dee tɛ̱̈ɛ̱̈. Kuoth ciɛ Kuoth mi la ŋɔak ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɛ Kuoth mi la ŋɔak ɛ lat lo̱ ti diaal jɔc kɛ nhiam Kuɔth Nhial. Amen. Ɛ jɛn ci Kuoth ɛ kulɛ lar Yecu Kritho jɛn ɛ. Kɛ ɣöö Yecu Kritho cɛ ben ɛ la neen. Amen. Lo̱ Yecu Kritho puɔ̱nydɛ ci Kuoth ɛ ŋun ɛ ɣöö bɛ ben ɛ neen kä kɔn. But cɛ kɔn kulɛ jiök yɛn panykun kɛ yɛn neen kɛ ɛ kɛɛl. Amen. A jɛn kɛ yɛn neen kɛ ɛ kɛɛl lo̱ kɔn in walɛ ni mɛ kɛ kɔn neen kɛ Yecu Kritho kɛɛl. Amen. A wa banɛ tin te nhial banɛ kɛ nɛn mɛni tin te piny ɛmɔ mɛni tin diaal la̱t ɣɔw kɔn banɛ kɛ nɛn. Ɣɔw walɛ kɛ kɔn neen kä Kuoth. Kɛ kɔn neen kä Kuoth. Amen. A lo̱ Kuoth ɛmɛ kɛ kɔn neen latdan ɛ ɣɔw kɛ kɔn neen. A jɛn ɛ banɛ lät tin cɛ la̱t pa̱nykɛ puɔ̱nydɛ, sorry. A jɛn ɛ banɛ lät tin cɛ la̱t puɔ̱nydɛ. A jɛn ɛ banɛ kɛ la̱t kɛ ŋa̱th. Amen. Jɛn ɛ ram wucɛ wä ŋɛth ɛn ɣöö Yecu Kritho ci li̱w kɛ kui̱dɛ. A jɛn ɛ bɛ lät tin cɛ la̱t ni pa̱nykiɛn bɛ kɛ la̱t. Amen. Kä jɛn ɛ bɛ lät ti di̱t bɛ kɛ la̱t ɛn walɛ ni mɛ cuŋ kɔn kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n la niɛn kɔn nɛy tin ci Kuoth kɛ kuany kiɛ tin cɛ cɔl kɛ kɔn niɛn rɛy kuäärä Kuɔth Nhial. A lo̱ ɣöö mɛn te kä heaven mɛn te rɛy cieŋ kuäärä Kuɔth Nhial. Ba nyuɔ̱th ji̱ raan biɛ nɛn mɛn lät rɛy Kuɔth. Mɛn lät biɛ nɛn. Jɛn ɛn bi nɛn puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö Yecu Kritho jɛn ɛnɛ a jɛn ɛ kɔn pa̱ny kɔn kɛn kɔn wä nhial. Kɛ ɣöö kɛn kɔn wä nhial ɛ bɛ kɔn ka̱m tɛ̈ɛ̈ni. Bɛ kɔn ka̱m tɛ̈ɛ̈ni. A lɔ tin te cieŋ nhial ba kɛ ka̱m kɔn a la tɛ̈ɛ̈ni. Duundɛ ɣöö ca kɛ bi nööŋ ɛ jɔc kä ɣöö ba kɛ nööŋ ɛ jɔc inɛnɛ. But bɛ jaa ka̱m a ram ɔ kamdɛ kɛ jɛ. Kamdɛ kɛ ram ɔ bɛ raan jiök inɛnɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ lɛt cieŋ kuäärä Kuɔth. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ tënɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ tënɛ kɛ kui̱ raam ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ tënɛ kɛ ɣɔw. Ɛ jɛn ɛ tënɛ. A lɔ mɛ ci tuɔɔk kä kɔn ɛ nɛ Kuɔth. Ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä ji̱ Ithɛrɛl. Amen. A lɔ ji̱ Ithɛrɛl ko̱r ɛ jɔak ɛmɛ. Jaak thilɛ jaak ti ci nyuɔ̱th kɛ. A lo̱ jaak. Cuɛ bi nyuɔ̱th kɛ ni ti tuwi̱i̱l ti gööl. A lo̱ ci Kuoth puɔ̱nydɛ. Cɛ bi nyuɔ̱th jɛ nɛy tin te wi̱i̱ni ti gööl. Kɛnɛ nyuɔ̱th ji̱ Ithɛrɛl ɛn mɛn tuɔɔk. Ɛn ɣöö bi ko̱r bɛ ben cieŋ ëëdan. A lo̱ cu jaak cuɛ nɛy cuɛ ji̱ wi̱i̱ni ti gööl cuɛ kɛ yuth kä ɣöö lɛrɛ kɛn mɛn bi tuɔɔk ɣöö ko̱r. A lo̱ Ithɛrɛl ko̱r rɛy wec. Kɛn ji̱ Ithɛrɛl a ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ko̱r ɛ ben ni kä kɛ. A lo̱ mamɛ ni kɛ. Ɛ jɛn ci tuɔɔk kä dämandan. Jɛn ci tuɔɔk kä dämandan. A lo̱ dämandan. Kɛn Kuoth ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ lar kɔn i̱ ti kɛɛl kɛ jɛ. Amen. Ce̱tkɛ ɛn puɔ̱nydä kɛn ɛ kɛɛl. But message dɛ, ɛn message dɛ. Ca ka̱m ɛn wal, but kɛn Kuoth ɛ kulɛ reveal ɛ gua̱a̱. Ci Kuoth ɛ kulɛ nyɔk ɛ bɛ reveal kɛ jɔk ɣöö nɛnɛ. Message ɛ lar kɛ mëë cä larɛ. Ɛ jɛn duŋ liɛth ɛ nɛmɛ. Ɛ jɛn jiɛn ɛ bi jiɛn kɛ yiëëdɛ. Ɛ jɛn ɛ gua̱a̱ reveal ɛ nɛɛkä, but kanɛ kulɛ ŋun ɛ gua̱a̱ ko̱ dee tekɛ jath lɔaac. Ci Kuoth ɛ go̱r ɣöö cia bi ka̱mä kɛɛliw kɛ ɣöö bä tekɛ jath lɔaac. But ciɛ ŋun exactly, lo̱ ci Kuoth ɛ ŋun exactly. But kɛnɛ a la luɔtdɛ. But mëë cä duɔ̱ɔ̱p, mëë cä la duɔ̱ɔ̱p. Cɛ jiö friend ni, kɛn di ti tɔ ko la wi̱i̱ kɛn friend tɔ̱tɔ̱ ni. Kɛn friend tɔ̱tɔ̱ gɛk kä duel tɔ, kɛn friend tɔ̱tɔ̱. But gula ɣöö nɛnɛ jɛn ta̱a̱n bi jiɛn kɛ yiëëdɛ ko ɣöö nɛnɛ thil ram mi bi ɛ luäk. Amen. Kɛn Kuoth ɛ go̱r ben wun, but kä cä dual bä ni kä jɛ vision mëë cä tekɛ jɛ kɛ pay diɔ̱k. Alo vision ɛ vision pay diɔ̱k. Ɛ ɣöö Kuoth ɛ ni kä Sodom kɛnɛ Gomora. Riɛk ɛ tuɔɔk kä kɛ kɛn ji̱ Sodom kɛnɛ Gomora. Kɛn Kuoth ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ la̱r kɛ ɛn ɣöö mɛn bi tuɔɔk jɛn. Duundɛ cuɛ wä la̱r Abraham. Cuɛ wä la̱r Abraham ɣöö ɛn wec Sodom kɛnɛ Gomora ba dɛk. Alo Kuoth tha̱a̱ŋ Kuoth la yia bɛɛl ɛ yɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱r kä nɛ Kuɔth. Bɛ Kuoth wä reveal kä nɛy tin te geeni. Kiɛ dɔ̱ŋ ben wä reveal kɛ late ɛn ɣöö mɛn tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ŋu. But bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ jiɛn ɛ jiɛn kɛ dämandanɛ ɛ gua̱n jiäkni kuäl ɔ. Gua̱n jiäkni cɛ nhök cɛ kual.